Amahoro bantu b'Imana, amahoro barundi kazi mwese muri ko muradukurikirana, mwebwe musanzwe mukunda Imana canke musanzwe musenga. Uyu munsi tubazaniye ibintu byo mu mpwemu, ibintu byo mu mwuka nkuko benshi bakunda kubivuga. Tubazaniye ibintu vyeranda. Abagatolika nibo bakunda kuvuga bene aho, abaprotestants bakashavuga ngibintu ngo sinzi ukuntu bavuga abasha ngo ibintu bitagatifu mu majambo novuga meza. Uyu munsi rero mwumvise yuko dutanguye na presentation yuko bereka yuko ikiganiro gisa ni camaze kuba ciza cyane. Dufise abatumire bagira batuyagire cyane ku bikogwa vy'isengero yabo canke ishengero bivana n'ukuntu bo bushikiriza, ariko hari bakunda kuvuga ngo ishengero ngo nahantu abantu bashengerera, isengero naho ngo nahantu basengera, ariko nabo baza kubitubwira kugira ngo batubwire nabo ukuntu bashobora kubavyita. Yet nyita formidable, étonnable, admirable, considérable. Ikiganiro ni kinyene kugira ngo ushobore gutahura neza ibikogwa. Imbere yuko nshobora kubakira nagira ndababwire yuko natewe iteka n'abantu bubashwe, abantu bubahwa cyane, abantu basizwe. Reka ndabaha ikaze, ndakuramukije nyakubahwa wa mbere. Ndakuramukije nanje. Ni mpore. Ego turashima Imana. Hariho abantu benshi bashobora kuba bariko barakubona batakuzi. Burundi Kingdom TV yagendewe nande muri rusange? Mwagendewe na Prophete Gusenga, Torivar Clarisse, bakunda kumamagara Clarisse, bagakunda kuntazira Major. Twagendewe na Prophete. Muncama ko uyu munsi studio yacu yahezagiwe. Ni ibintu vyiza cyane, ariko ntiyaje wenyene, harundi bazananye. Ndakuramukije bro. Ndabaramukije gose. Meze bien. Ego. Twagendewe nande? Mwagendewe na Olivier Irambona, ndi worship leader. Naherekeje umuvyeyi wanje Prophete. Ndi munsi y'amavuta y'umuvyeyi. Muncama ke haje umuvyeyi n'umwana muri rusange. Ego. Okay, ariko umenga abantu ariko barabira bava bibaza yuko ari wowe umuvyeyi. Ubwo bagerageje kuraba mugabo ntaco. Burya ubuvyeyi ngo ntibabura mu myaka canke isura. Ubuvyeyi nikiba kiri mu muntu canke icamaze kumara. Ego twabakiriye muri Burundi Kingdom TV. Icatumye muza hano, mwaje hano kugira ngo muteyagire iki? Twaje hano kugira ngo tubamenyeshe igikogwa kigiye gutangura c'ishengero. Renouveau Emmanueliste du Saint-Esprit. Renouveau Emmanueliste du Saint-Esprit. Ego. Niyo eglise mugira mutanguze. Ego. Mwaje kugira ngo mutuyagire ukuntu ibintu bigiye kugenda. Muncama kini comme event. Ego. None ivyo bikorwa bitunganijwe gute muri rusange? Biratunganijwe na ouverture y'iyo shengero. Gikorwa kigiye gutangura ku kwezi kwa kane nyene, tariki 16, 17, 18. Ego. Ni ibikorwa bizotangura. Ego. Ni gikorane kidasanzwe kizoba kirimo ibintu byinshi, gikorane cyo kuvugurura isengero. Ishengero rishasha nkuko mwabivuze. Iryo shengero ihangiro rifise muri rusange ni rya. Ihangiro rifise harimwo icyo twakwita ministere yitwa Light of Miracles. Tuje kugaragaza umuco wa Kristo mu bantu n'ibitangaza biva kuri Kristo Yesu. Ego. Nico kintu tuzaniye abantu. Abantu benshi bamenyereye amajambo ariko ntibamenyereye ibikorwa biherekejwe n'ijambo. Uravye uko Yesu yarabayeho kuri inosi, ahejeje kuvuga ijambo canke ahejeje kwigisha abantu, yagaragaza ibitangaza. Rero tuzanye ijambo riherekejwe n'ibitangaza. Hari abantu benshi baboshwe, hari abantu benshi bamerewe nabi, hari abantu benshi bataramenya umuco ari wowe Kristo, hari abantu benshi bagwaye ingwara nyinshi zitandukanye, hari abantu benshi bafise ingorane nyinshi zitandukanye. Ariko tuje kubereka rero uwo muco ari we Kristo, kuko umaze guhura n'uwo muco abahuye n'igitangaza. Ego. Umuntu agerageje kumviriza arumva yuko muzanye ibintu bidasanzwe. Ariko umuntu ariko aragerageza kumviriza ivyo nibikorwa isengero rigiye kwisunga. Abantu barakeneye kumenya rero inyuma y'ivyo, urumva muri iyo event azoba ari igikorwa cyo kugurura. Hari ikintu bavuga ngo hariho n'ibindi vyinshi bizobaho. Abantu barakeneye kumenya muri iyo event hazotunganwa ikiniki kugira ngo bashobore kumva ibizobera muri iyo event. Ego. Umunsi wa mbere wo kugurura ico gikorane n'uwa kabiri n'uwa gatatu, ibintu bizoba bigwiriyemo cyane ni kugaragaza ubwo bushobozi bwa Kristo, kugaragaza uwo muco n'ibitangaza. Abagwayi bazokira, ababoshwe bazobohoka, abatari bwamenye uwo muco wa Kristo nabo bazomenya. Hakuru ico numva no gira ko mvuga, uwo munsi wa mbere n'uwa kabiri n'uwa gatatu bozana abagwaye ibimuga abantu bamerewe nabi
tumaze kubona ibitangaza byinshi, tumaze kubona abagwaye sida bakira, tumaze kubona abagwaye diabete bakira, bafise ibivyimba bibavamwo, tumaze kubona abantu benshi bagenda batabagwa n'Imana, dufise intaye nyinshi. Rero turabatumiye muri ico gikorano. Nimba hari umuntu azofise umuntu amerewe nabi, nimba hari umuntu azofise umuntu arusha agwaye amerewe nabi, ingwara iyo ariyo yose, Yesu arashoboye, niwe muco, uhuye na Kristo ibintu byose birahinduka. Ego. Urakoze cyane, mwumvise yuko twagendewe ni prophète. Le prophète urumva bari umuntu nyene yasizwe, umuntu novuga yuko amota ibintu vyiza cyane kandi amota ibintu bitagatifu. Ariko turi kumwe umuririmbyi asanzwe azoje cyane muri iyo eglise, asanzwe ari umwe mu baririmbyi bazogaragara no muri iyo event umengo. Wewe usanzwe uri mu artiste uririmba gospel music. Dukorere kugira ngo n'abariko baratwumvira ntabe bavuga ngo natumiye undi muntu atayiwe ngo bankorera ko. Ya ikintu ca mbere nkunda mu buzima bwa misi yose no guhimbaza Imana. Nivyo bingize. Kandi ikindi kingize ni indirimbo ziwanje ubwa mbere. Izo mafise muri jewe. Mbere yuko numva ko norimba indirimbo z'abandi, numva yuko yiwanje yo mazigatanga. Kugira ngo nanje bumve ko hari ubundi bwiza ngiye kuza. Kuko bakunda kuvuga ngo nta mucumvyi yabwimye. Nuko nyene batugirire ko rero. Hiyavuze go si oya. Bisigura yuko ashoboye, iyasezeranye arashitsa. Umva ko asubiramo ko kantu iyasezeranye ni rudiye tena kaza bo mimi numva iyasezeranye arashitsa. Ndumva munda abdominals ziracariyo kandi cyameze neza. Mwamwumvise uwo turi kumwe n'umuririmbyi, wewe uri umuririmbyi uzogaragara muri iyo event. Kandi usanzwe uzokorera muri iyo eglise nshasha igiye kuvuka. Inyuma y'uko imbere yo gukorera donc ko mukorera muri iyo eglise, ibindi bikorwa nawe nk'umu artiste nk'abaririmbyi baririmba gospel mugiye gukorana ibya. Bo icambere izi ndirimbo nko nabivuze tuzimaranye igihe kirekire kuva za 2015 tuzifise nka composition muga turagomba byukuri kuzana umuco ahari umwijima. Ntituje gukora ivyo abandi batakoze, ariko igihe umuntu afise vision yiwe azaje gukora ibitandukanye n'ivya vision z'abandi, kandi abaje gukora byukuri nuko yumva inguvu ziwe zingana. Rero icambere turitegure kuja muri studio kugira ngo dukore indirimbo, tuzohera ku ndirimbo bita ahindura ibihe. Niyo ndirimbo tuzohera yaramaze kwandikwa vyaraheze. Yaraheze kisohoka. Yego. Bo duheje gukora iyo ndirimbo tikorere audio, tikorera amasanamu. Ntaguciriyemwo kugira uburyo bwo gukora iyo ndirimbo mu bahabwa n'isengero canke n'umugenge mwiyungunganya. Bo icambere kuko dusanzwe duhari kandi Yesu yavuze ngo nzohezagira ibikorwa by'amaboko yayo. Tuzobanza gukorana ubwacu kugira ngo tubanze twiyungunganye, hama tuzoja munsi y'amavuta y'uburongozi bwacu. Nibaza ko umuvyeyi wacu azogica koze bivanye n'ibikorwa muzo bamwamaze gukora, nabo bakavuga bati babana bacu ivyo byose barakora, reka tubafashirizemo. Igese murakoze cyane nyakubahwa prophète. Urumva ni eglise nshasha igira ivuke. Kandi ni benshi bashobora kuba bizeye agakiza, bizeye kuzoronka ibidasanzwe, kuzohezagirirwa muri iyo sengero nshasha. Hari inkuru nyinshi zigize imisi zivugwa hano mu gihugu cyacu cy'u Burundi mu masengero, aho usanga abarongozi baze baracanamwo, ugasanga mbere hariho n'amasengero yugagwa na leta. Novuga yuko mubona yuko ako karanda katazohava kabaranda kako, kuko hariho abavuga ngo nakaranda katiye mu masengero. Icambere novuga si shengero rishasha mu Burundi, kuko wagomye bivuga ni ishami ry'indi sengero, ni ishami ry'indi shengero. Hama ico naco uvuze intambara zimaze imisi ziri mu mashengero. Byukuri twebwe siwe mutima tuzanye. Umutima wa mbere tuzanye n'umutima w'urukundo, n'umutima wo kwerekana Kristo, kuko akeshi iyo ugiye uraba ibintu abagwana baba bafise ivyo bariko barapfa. Hama twebwe umutima tuzanye n'umutima wo kwereka abantu ko ari Kristo akwiye kugaragara, atari twebwe dukwiye kugaragara. Rero ivyo biba ku bandi natwe ntavyo tuba twifuza. Ivyo biba ku bandi kuko
umugwanizi hari igihe yinjira mu Voilà, ego. ariko igikuru twizeye n'Imana yacu yaduhamagaye n'Imana izobana natwe kandi tuzoshishikara kugenda tubisengera Ego. kugira ngo uko biba mu bandi suko nabo baba bishaka Yeah. hari igihe usanga ari ikintu civanzemo Ego. ariko gikuru nuko ari gusenga kugira ngo Imana ishishikare kutugwanira kuko satani n'umugwanizi Yego. satani buri gihe cose yivanga mu bintu by'abana b'Imana rero ikintu gihari ni gusengeranira nabo bariko baradukurikira bumva tugiye gutangura igikorwa baba bazi ko izo ntambara zibaho nabonye bakadusengera Yego. kuko nta muntu yifasha gusenga twese Yeah. turiho kugira ngo dufashanye gusengerana Yego cane. yego birumvikana yuko kugira ngo hashobore kubaho ngerageje kumviza mu byo muhejeje gushikiriza yego izo mpari zikunda kuza canke uko kudahuza ku barongozi hari aho biva ku mugwanizi Ego. yabateye ariko hari abakunda kuvuga ati hari naho bishika abantu akaba ari bo bugururira amarembo uwo mugwanizi akacaronka aho yinjira Ego. ukaca usanga aje kubacanisha mu kubavuga bati mumuzibiye hari aho ashobora kubura haca cyane impanuro botanga kuri ayo yandi masengero novuga bishobora gushika bagaha amarembo uwo mugwanizi akinjira nka profete ubaha impanuro yayo jewe ikintu ca mbere novuga nk'abakozi b'Imana dukwiye kureka gukorera mu bishobisho ego kuko nabonye ingorane nyinshi ziba mu mashengero n'ibishobisho voilà biba vyabaye mu bantu bikaca vyinjira muri organisation y'ishengero bakaca bakuraho misanzu abana b'Imana turongorwa namwe mu Imana Bibiri ivuga ngo abarongorwa namwe mu nibo bana b'Imana Yego. misanzu ari gihe rero turengera kurongorwa n'Imana ugasanga turiko turarongorwa n'ibigumbagumba mu bisanzu satana aca mu bantu Yego. kandi n'Imana ica mu bantu Yeah. bisigura ngo iki dukwiye kuba maso tukaguma mu rutonde rwa mwemuye ntidufate umuntu ngo tumushire mu muhamagaro tutabanje kuraba ico mwemuyera ariko Voilà. aratubwira kuko ingorane nyinshi zikunda gushika mu mashengero abantu benshi baraba ivyubahiro vy'abantu ariko ntibaraba ico mwemuyera ariko aravuga ku bantu akavuga ati uyu muntu kubera ko mbona yuko arafise ikintu Afise reka cyo ndamugire gufasha. umukuru mw'isengero reka ndamugire umukuru mw'isengero arashobora kuzoza aranshorera ego si kuncorera ariko iyo umuntu abona yuko si gucora ariko umuntu kuko mw'ishengero amashengero mu Burundi hari ingorane nyinshi zihari Ego. hari ingorane y'ubukene usanga ziriko ziragaragara mu mashengero Voilà, naho nyene, ukacubona rero umuntu aje mw'ishengero Afise akanoti. ashobora gufasha igikorwa Voilà, gutera imbere ego. mugabo ukamwinjizamwo atari uko Imana yakubwiye ukamwinjizamwo kubera ubona ko ari we aje gufasha ishengero niyo ngorane ikunda kuba Ego. mu bashengero rero harakenewe ko abantu nk'uko Bibiri ivuga ngo abarongorwa namwe mu nibo bana b'Imana igikorwa cose dukwiye gukora mu ishengero twumvirize yuko ari mpemu yera yatubwiye yuko ico gikorwa dukwiye kugikora kuko navuga ngo ingorane nyinshi zikunda kuba mu mashengero ni ico kintu cyo kurongorwa n'ibigumbagumba canke isura runaka uriya muntu aravyibushe numvise utangura uvuga ngo uriya anya uyu muhungu wawe watanga uvuga ngo ashobora ngo menga ngo niwe muvyeyi wawe urumva we wagerageje kurabisha amaso y'umubiri haleluya amen rero ikintu novuga ni iki kimwe dukwiye kurabisha amaso y'imwemu kuko iyo umuntu murabishije amaso y'imwemu usanga ari mu ikintu gikomeye cyane rero mw'ishengero ikintu dukwiye gukoresha kandi notekerera impanuro vy'ukuri duhagarare kuri mwemu yera cyane twumviriza ico Imana ivuga ikintu cose dukwiye gukora tugikore kivuye ku Mana ego nico kintu numva notanga nk'impanuro merci beaucoup urakoze cyane mwamaze kumva ubo turi kumwe mwamaze kumva ibikorwa bariko baratunganya mwamaze kumva yuko ari eglise yavyawe n'indi eglise canke ishami girindi sengero rigira rivuke hano mu Burundi mwumvise yuko batumire kugira ngo namye muze muhashike kugira ngo mushobore guhezagirwa ngo ukabufise ingwara ukabufise ibibazo bitandukanye ukabukeneye guhezagirwa uratumiwe muri iyo event muri ico gikorane turi kumwe n'umu prophet asanzwe aserukira iryo sengero imbere y'amategeko tukaba turi kumwe kandi n'umuririmbyi baje bari kumwe kugira ngo nawe ashobore kutubwira ibikorwa bagiye kubandanya bakora cane cane muri iryo sengero reka nje kuri wo muririmbyi gospel kera kuva kuri ba Fortran ba David ku ndirimbo bakora ba Apollinaire baravuga yuko gospel
isa niyamaze novuga kuja hasi. Hari n'abavuga yuko gospel hariho abantu bamaze kuyigira comme profane, usanga mu maclipe bambara impenereza. Wewe urabona yuko gospel iri ku rugero rwahe hano mu Burundi? Bo icambere novuga kandi gwiwanje igihe cyose uri kurakora ibintu ukarabira ku wundi muntu, igikorwa cyawe uri kurakora ntikigira gitera imbere. Ikintu cambere gitangura guhaba nuko ubanza ukaba wewe ubwawe, ukamenya wewe naka, jewe naka ntandukanye na banaka, jewe naka ngiye gukora ivyo banaka batakoze, ngomba nzane ihinduka muri bina biri. Muga igihe uri kurabira ku bandi nta bushika. Bo sinovuga ko gospel itariko iravansa ku rugezo, ariko igihe cyose uhagurutse nabivuze ngitangura burya ikintu gituma umuntu atera imbere canka ateza imbere ikintu arimwo ni yeri kwa bafise. Igihe ufise yeri kwa ritoya ryo kurabira ku byandi bariko barakora rica rigarukira haje abandi bagarukira. Mugabe igihe uvuze ati ndahagurutse ivyo bana kabatakoze, ivyo batashitseko je ngiye kubishikako kandi nzobirengera. Kandi kindi naco nko uko no bivuga nko umuvye wanje yabivuze, igihe cyose koze ibintu biriko birongorwa namwe mu yera, ibintu biragenda neza. Yego urakoze cyane. Ngerageje kumviriza birumvikana yuko hariho bishasha mwe muje kuzana, hariho impinduka muzanye muri industry ya gospel music hano muri Buja Flava. Izo mpinduka niza bo impinduka ya mbere no kugaragaza muri gospel, no kugaragaza ubuntu bw'Imana nko kumubyanje yabivuze butarimwe ibishobisho. Kuko icambere benshi bon hariho ababikora kugira ngo bari basanzwe babikora abo reka tubivuga uko babikora kugira ngo bigaragaza ubwabo. Mugabo dukeneye kugaragaza twebwe ubwacu, dukeneye kugaragaza Kristo aba muri twebwe kugira ngo abari wagaragaza. Donc evangelisation nimba yaraduhamagaye reka tumugaragaze, reka tumuyoboke nawe bindi byose azobikora. Kuko yavuze ngo abandi ndiri udahumeka bazombona, kandi ahari umuco umwijima uragenda, ibintu bikagenda neza. Urakoze cyane. Ndiko ndumva yuko muzanye ayandi mavuta, muzanye bishasha. Mwebwe nta bintu byo kurondera kwisolamanta kumenyekana mukeneye, mwebwe mukeneye guhindura imitima y'abantu biciye mu ndirimbo zanyu. Nuko nyene hariho abavuga bati gospel na profane biriko birasa n'ibigenda ku rugero rumwe, kuko kera umengo nta concert za gospel abantu binjira ku mafaranga, ariko abantu barakora ama concert ugasanga kwinjira n'ahari gospel urariha amafaranga. Bakavuga bati ya gospel bamaze nayo kuyigira comme secular. Umuziki wa gospel hari bavuga ati ni injiri, nyimbo za injiri, sivyo? Donc nta bintu byo kurondera kunguka kakeneye, tuzoshimirwa n'Imana. Mwebwe muraviza amahera canke no gutanga ubutumwa gusa? Bon icambere ntituviza amahera. Ikintu kimwe novuga, ibintu vy'Imana si photocopy. Yego ibintu vy'Imana ni original, ni ibintu bifise power kandi y'Imana. Igihe cyose habaye imitation hagaragara esheke. Ni kimwe navuga kora ico we wumva nk'imereka kurongorera gukora, kuko sinumva ko nivyo amafaranga turayakenera. Muga vy'ukuri nimba ari Imana yaduhamagaye izo mengene duhezagira tutarenze kubicisha mu bundi buryo butameze neza, nuko no bivuga. Ego abantu bitege yuko hari umunsi muzogira concert murihisha amafaranga? Bon ntibavyitege nubwo twobigira iyo umuntu ari karevoriwa birashobora gushika. Mugabo ukaraba vy'ukuri ko ivyo kurakora bivuye kuri mwe muyera. None umuntu arisha amafaranga kubera yevoriwe? Bon sinavuga ko ari ico. Mugabo ugiye kuraba hariho umuntu bivanye burya ikintu cambere cisha abantu ico bita orgueil, ubwishimo. Iyo umaze kubona kugiza kutangwe gukura ucumenga reka nanje nkore nkuko Dudu yakoze, reka nkore nkuko Fortra yakoze, reka nkore nkuko David yakoze. Mugabo turakeneye gukora ivyo bitandukanye n'ivyo abandi bakoze. Nubwo bishobora gushika, nibaza ko kenshi bishobora gushika mwateguranye igitaramo n'abandi bantu kumva ko kuko hari igihe bugikorwa c'Imana kirakeneye financement. Hari igihe bakose nk'ivyo naho nyene benshi bakunda kugaruka mbere akavuga ati jewe muri concert yanje narakoresheje dépense, ivyo narabikose kugira decor narabikose, ati rumva kakanoti re nanje isafiko nakaronka. Je kubwanje sinumva ko twobikora kugira ngo tukagarukane, ariko urashobora gukora kuko oba wakosa ivyuma ibintu vyinshi kugira ngo ushobore gukuvra ico kirere. Nivyo nanje navuze. Ego urakoze cyane. Nyakubahwa prophète, tumaze kuyaga vyinshi, mwatubwiye ibikorwa vy'iyo eglise yanyu, kandi mwatubwiye iyo event canke iyo ouverture solennelle
iyo eglise mugiye gukora kandi mwatubwiye yuko hariho ibikorwa bizokorerwaho yego mu ncamake naho izina umenga ryarahindutse ariko mugumana indinganizo ya eglise ngira nuko nyene yego mwebwe namwe iyo eglise yanyu hazoshobora kugera igihe ishobora kugira irindi shami y'indi sengero canke ni yindi eglise nyene izobandanya igira amashami mu bisanzwe mu majambo make twebwe turavyaha rero ririya shengero niryo shengero rikuru ryatuvyaha niwe sokuru nige muri abana ego n'igikorwa kindi dushoboye gukora ntidushobora kugikora ari twebwe dufashe ingingo atari ririya shengero nyene ryatuvyaye bisigura ngo iki mu gihe hari kindi gikorwa tugomba gukora rero tuca dushikira abaturongoye abatuvyaye tukababwira igikorwa tugiye gukora icarico hama babishimye tukabikora batabishimye naho bakatubwira iyindi nzira yo gushobora gutunganya ico kintu nuko bimeze uvyishuye neza cane kuri kote y'abaririmbyi uwo munsi abantu muniko mutumirira abantu gusidukana niyonka kuza muri iyo event abaririmbyi babitegeka iki kuri uwo munsi batahora babona mu bindi biteramo bon ikintu ca mbere bishasha bishasha babitizeko bishasha ntituje gukora ivy'ibishobisho ntituje gushusha abantu ntituje kuryohera abantu tuje kuhimbaza Imana Imana yaduhamagaye Imana ifise cyashize muri twe niyo tuje kugaragaza uwo muco nyene tuko turavuga biciye muri worship kandi abantu benshi biteze gukira igihe abantu bariko barasengerwa tuko bariko barasengerwa ngo bagwaye baduze ibiganza mugabo muri worship igihe uzanye umutima witeze gukira biciye muri worship urakira gukira rero twe tuzanye uwo muco biciye muri worship ushobora kubohora abantu ego babandi bavuga ati je ngiye muri event bikenirwa yuko ntamba vraiment nka shuhi ibara rikagwa nyine ibintu bikaryoha urumva bavyibagira oya ikintu kimwe no vuga iyo uri kura celebra akayashu karagaragara uwo du celebra rero no mwami w'abami maana itakuwa ni moto hiyo siku iyo uri kura mu celebra hari ibimenyetso bigaragara niko nabivuga turiko turarangiza akajambo kagasunika rugi nk'ibyo nshobora kuba ntakubajije uvuga ati ibi bintu birashobora kuzokoreka kuri uwo munsi kugira ngo abantu bashobore kuzositukana niyonka uwo munsi ego icambere izina ni ryo muntu yego nitwa Prophete bisigura ngo mpora nkirirwa n'ubuntu n'Imana nkavugishwa nayo abantu bari bazi ko ibintu byabo batabona isobanuro ryavyo batabona inzira yavyo batabona iyo biva niyo bija nke mu w'Imana yamatugendera buri gihe tukabona igitangaza cayo ikaduhishurira ivy'abantu nagomba gutumirira abo bantu ico kirere kizoba gihari tumaze iminsi turiko turabisengera Imana izovugana n'abantu bayo amen kandi izotanga inzira hatagira inzira ikindi mutatubajije novuga ko ni adresse yaho tuzokorera ico gikorwa ego nico kintu tugomba gusigura kugira ngo abantu boroherwe kuza baze boroherwe ego nahantu horoshe kandi nahantu hashikwa nahantu ku bantu ba mu gisagara ca Bujumbura ufise uburyo bunini n'ufise uburyo buto ashobora kuhashika kuko nahantu hashobora gushika amabisi nahantu hashobora gushika amataxi nahantu hashobora gushika n'imodoka yiwawe kirenze ico n'imiduga izoronka hihagarara kuko nahantu hagutse adresse yaho ufata inzira ya Ruziba naho bita mu Kibembe ku Kansoko uje na bisi uhagarara aho bita kwibombo ukacudugana ku Kansoko turi hagati na hagati barabara ryo kuri Olympique rirepfo mugabe ryo mu Kibembe uraduga umera nk'uduga riri hagati na hagati mu Kasoko uhashitse kuri portail hariko ama affiche
arenga 3 kuri iyo portail iratukura uca winjira indani mu rupangu namba uri mu Kamenge canka aho uri hose ufata ibarabara rya Bujumbura Rumonge RN3 ukabandanya urarengana aho bita mu Kizingwe urenganye mu Kizingwe urabandanya ugeze ahantu bita kuri Olympic ibarabara rimanukayo iryo rireka kuko ryo riramanuka uca ufatira iduga iryo riduga rero riri hagati y'agasoko n'utundi tuntu bacuruza ubandanya uriduga mwamaze kumva yuko horoshe kaze nawe kugira ngo ntuzoshobore gucigwa ndagushimire nawe muririmbyi merci beaucoup waduhezagiye kandi mwavuze ibintu vyeranda ibintu bitagatifu ndagushimire apotre prophète nako ahanjireka ndabashimire bakunzi mwari ko muradukurikirana nitwa formidable étonnable admirable turi muri Burundi Kingdom TV BK TV ciao murakoze